Halo. Bantu lalanga. Ini saya lagi di pelabuhan, ya, lagi duduk-duduk. Batara tuh, Rit. Apa, apa, Cina? Apa, weh? Batara. Iya.